Najino manugot. Alayadatan doho botari. Madidaho hami hasuhuto polot di son na yung manortor. Iguare may tortor hasuhuton. Adorak so manortor hami amang. Ning majuta ganing mi. Alu-aluhot to amata nomor 2 de bata. Adi alu-aluhok ko amak to nomor 2 de bata. Alu-aluhom mayatong. To mataraja inata sori pada na liat na lolo. Nong rono aing di baga sa tikyo. Maulihat mamang namalo na menge lolo kobe. Alu-alu matusude juara na toropon. Maulihat mamang namalo na menge lolo damang be. Takas do boto hami. Amata de bata nomor 2 ido. Mula ni nasa nadong. Bay mamang godang mula-mulai. May bekomang kodang mula-mulai. May damang makodak sobay. Asa marsoba hami to amata de bata. Si topa na sanadong. Las marsoba hami. To amata raja na liyak na lolo. Na humaliang na humalohon. Damang may kodak sobay. Mau lihat ya mamang namalo nami. Takas lo di daw kami na marhula-hula marboro. Namar dong tubuh di bagas sa tikyor raudur kami di son. Kami do nama si parorota namang. Bay damang ma. Godak sapara maroroti. Mulate mamang namalo nami. Asasirohan yang mata de bata tong. Sai di leo de bata. Di paparan ni na tua-tua di sudi hami na madonga tubuh. Jol mana rama si parorota tua katikiran nangro. Atong namalo nami. Takas di panggabion ni na namion. Marpahop marana ko mardiri. Marboro torok. Marpahop yan marpahop di boro. Saha rodi namar nini. Asanggian yang gabi pita di tangyang kami. Sa ditongos di bata naramar nini. Naramar nono tua katikinan ng ro. Bay damang godang marnini marnonoy.
Maulati manamalo nami. Namalo nami ngatak kasi beko sa lupang iduan nami. Nang mga liya mahami niya pangiduan nami raja nami. Mga liyaton asirirohan ni debata. Hahipason panggabian naong nileon niya mata debata. Liyaton nami may mga liyati bakit ni inanamyon. Pwede mang ma kodang liyati. Lihat mamang namalo. May bedamang godang liati. Asima tong rohani mata de bata ditangiom mapangidoni. Lia gabi may lia horas di sini kuparani na tua-tua. Asa saha masulu saha matubote ani tikaras. Pitaw ni ulaw sa darion. Lileng makuparan na tua-tua manghulu. Di payuto makana horas-horas. Akawang baru doon tamulay namin, akay boto namin. Mula siya kami totroha suhuton.
Nasikop alasan ada korang ko hita. Pasate amin tikyo to amo kamang buru namin. Jadi ay dolok ni perbatua do panatapat tu dolok ni paramparan. Hamudo hula-hula hami maborumu gabe torop nang akapaparan. Jadi ope ala nong di pasahat tamutik itu hami pamorumu laho magido godang diulota pala di bagasan sadarion ima dinamangulahon adat saurmatuani opungon ima di pernakok ni matani arion asanggia tutu nakok tua nakok sangap dihita saluhut na pinopar ni daw pungon ima di bogo ni alaman pare pasan ni anak panortoran ni boruon asanggia tutu tubuh anak dohok boru tu joloan ni arion diak kana tubuhan anak diak kana tubuh boru nak songon ima raja nami tuk songo dia pepangi doni tortor nami pas dorohan nami akajar mudona huloi hami asanggiat pamasu-masu amat tamartua de bata tokong dilihat di hami pamoromuna bisuk dohok roha boy huitok kami hamuna hula-hula nami jadi ope di hamuna par gotsinami amang pangdual par gotsi parindahan sup parlopan natabo nanga sohudok nungani botoho ni alap doho na sogot pinaruhok kobotari ope nuaing nang manortor hami sebelum perbak kami tangan nami parjolo amang baik kamu majo pangiduan nami tu amat tamartua de bata marhite sarunam gune pare dei ase deho kamu na tu de bata songoni magogung etaganing parunungunungi asa unungunung ke kamu pangiduan nami nak tu amat tamartua de bata nak songoni ima ogung si todas dolok nak si gohirura asang giat gogo suara nami martangiak tu amat tamartua de bata sioloan ni amata de bata ope parjolo ma pada nami adu hodamang majo tu amata de bata si tompa salhut nanadong mau lihat ma pada nami nung ngadi adu kamu tu amat tamartua de bata haruan ni sangap dohot tua ope adu hodamang majolo tu amat taraja do tinata sorry pada naliat nalulu mau lihat ma pada nami ope adu kamu ma tu sahala dia amat taraja do inata sorry pada mau lihat ma padene munung adioloy hamu pangiduan nami ope naing manortor mahami hatanina tua-tua do nama dok siajur mula-mula inna siajur mula topa parmulan di huta dia tom nak parmulan di jolma baik damang majolo godang mula-mula mau lihat ma amang nung ngadi baik kamu godang mulai ope nak sobau nami ma amat tamartua de bata nek sobau nami ma mataraja do inata sorry pada naliat nalolo asa huwag ka bayan ramang marisi godak soba-sobai ope dihita di nama nortor hita tangata tujolo marhidia kita nosya kanan sa tua birang bayan ramang marisi godak soba-sobai lihat ma pada nami nung ngadi baik kamu godak sobai nung ngahuso pahami amat tadi bata dohot amat taraja dohot inat tasori pada open waing
naing manotor mahami bedamang madisi ima asanggiat tujuluan ni Arion dapat songonidok kondina tua-tua itu tuh atur diha gabeon atur diha sangapon asanggiat dituturi amat tamartua debata bedamang jodisi asa di parorot amat ta debata kita di namangulahon ulaut tadi bagasat sadarion sahat dori namangujungi baim majodisi godak sapur maroroti. Lihat ya pada nami open wine marpangi doa kami asanggiat di pasah amat tadi bata ima hagabe diakka siulaon hagabe nang di hazol maon baik damang majo di si godang si gabe tauni. Mau lihat ya mah pendenami asanggiat matutu ditabay amat tamartua de bata dilujuni pacarian nang songoni mahagabion ni jolma dihami koparan ni opung nang ngami tujuluan ni Arion ope asanggiat tutu lihat panggabian lihat maparhorasan lihat na pangidoan di jolo ni amat taraja ro inata sori pada songoni manang di jolo ni amat tamartua de bata baik damang majodisi godang mangaliati asal lihat gabe lihat horas hami akan marhula marboru hula-hula nami marga siagian dohota misal hukna boru di siagian gabe majalah horas pada damang madisi.
Maulaya tema di hamu pada nami, ope di hamu, rajai hula-hula nami, songoni ma tulang kami, nang natulang kami saluhukna, tuk songoni pe di nama ngaliati raja nami, tuk songoni pe parbuani tangan na boy, hubai kami, palas soroh hamuna, partangia kamu atok tua mata martua de bata, asanggiat di hami pamuruam munaon, tubuh kanauri, dengan kapacarian, asaboy na mulisiani, bainon nami laho pasang apo kamu, alai dohonon nami do raja nami, dak sudah indah puruk sesakok bebe palia, dak sudah indah molotuk pesi bayanon na susadia, tuk songoni peraja nami si titik masih opa, hodong lais di rumah, tuk songoni pena boy, di baik kami pamoromuna palas rohamu, saya mata di batama na manggohi pasu-pasunat, raja nami sebelum hupang ido hami kok ni godang nami, hupasahat kami tik itu hamu, raja nami gabe jala horas. Amang boro, saya gabi matong na niula mo. Sino ra ka na pinahapaham mo? Tugabi na mo to katikinan ng rodi hajol mao. Asirohan niya mata de batatong. Ipaso-paso to hamo hagabi ni. Hatubuan niya anak, hatubuan di boro hamo. Sa ato na marpahopoy yan na marpahopoy boro. Tuwa katiki na ng ro. Matutu. Sa masolo sa matubot yan yung tikaras. Liling may tasalo mangulo. Di pa ihutor di batama ka na horas-horas. Matutu. So ngani masya kami kamang buru. Buha. Adong gope hira-hira asa tapangido. Asa hatan na. Jadi mau lihat ya ma di hamura janami. Pos dorohanami. Asagok niyan sangap doho tua di hami pamurumu. Gabi. Rodo rahamu amang akat hula-hula nami. Laho mana bina-bina kami. Gabi jala horas. Amang namalo nami. Ay di gila kamang buru nami on koroha imana bina-bina sida. Baik namang kodak sabi-sabi.
Mau lihat sama di tuata. Mau lihat sama nang dihona malo nami. Ay beda mang kontak sabi-sabi. Jalong sabi-sabi hanya kana puro nami boto nami di son. Ang giya matunga ka mang buru gabi sabi-sabi na uli no ni. Pakatikinan ng ro. Di mo ka mang buru nami do kay boto nami. Matutura dyan namin. Buha ka mang buru. Pangidot tama. Ujungi hamu matartarta mo. Gabi majala horas. Mau lihat sama di Tuhan ni. Mau lihat sama nang dihita sa luho na. Ngadi daw amang namalo nami. Kasi gabi kami na marhula-hula marboro di baga sa kityo. Sa matuk solo. Sa matubotian iti karas. Lilik kita mangulu depay hote debataman na oras-oras. Bay maasahatan. Padumuda magtustyo-tyo na eh. Dia mu pade parhobas nami. Buat kamu tu sono pasut. Calo kamu pasut. Pangalapa. Calo pangalapa. Calo kamu mana kamu tidak benar. Jalo hamu, layang mani marita, jalo hamu. Tujuh apa bay? Pangalapa? Bunia Todi. Bere nami. Oke. Sumabek kamu boli-boli na ya, torok po macaloy. Iya. Songoni ma dihita sa luhod na percabaran. Ogot ang giduli anod do eh. Anod do tulong at tubo do eh. Molo taringot di akasinumon. To kaula-ulat ta do eno ni. Oh, lo na dyan namin. Songoni ma sidonon nami tuita, songoni ma nakpercabaran na pato dihita sa luhod na. Mauli aja ma. Gabi majala horas. Pacahayo di tertib acara. Duksi dungon. Masuk matu tortor ridong at tubo. Tortor ridong at tubo. Siagia papagalote. Siagia padiaduri. Boru bere. Dohot dong at tubo tuad di bangara. Boru dohot berena. Namangiu mo se masuk matu tortori hula-hula. Pahom majo tu duluan na torop. Asata jahaon jujur ngolo ni opung na tapalo-palo ibaga senaryo. Ima jujur ngolo ni opung Nelson boru marpau. Iya hami pinopar ni Raja Siagian papagalote. Sian juara Siagian. Ya opung nami guarna pangaraksa, mangalak baru dirajai, baru bariping. Anak nasada, ima parumbol. Mangalak baru dirajai, baru sebajutak. Ya parumbol, anak dua, na perjolo, pala batu. Mangalak baru dirajai, baru bariping. Anak si nomor dua, ima panopot. Mangalak baru dirajai, baru majutak. Ya opung nami, pala batu, anak dua. Na perjolo pangaroding, mangalak baru dirajai, baru penjahitan. Anak nomor dua, Guru Johannes, mangalak baru dirajai, baru merpaung. Ia pangaroding, anaknya tolu. Anaknya berjolo, longgam, mangalak baru dirajai, baru sitorus. Anak nomor dua, imasi urat, mangalak baru dirajai, baru syahan. Anak nomor tolu, imana mergar siluga, mangalak baru dirajai, baru si majutak. Anak di pangaroding, nomor dua,
Mana sapi kawan pinaparna, orang udah sapi pinaparna. Ismail, mangalak baru dirajai, baru tajulu. Ia si nomor 2, Mangibi, mangalak baru dirajai, baru si Torus. Inong nami. Anak nomor 3, Ima si Taib, mangalak baru Pasaribu. Anak nomor 4, Ima si Naring, mangalak baru dirajai, baru si Torus. Anak nomor 5, Humala, mangalak baru dirajai, baru Saragi. Anak ni pangaronding nomor 3, Ima si Diam, mangalak baru dirajai, baru Manurung. Anak ni Sinuar, anaknya Sinuar, mangalak baru dirajai, baru Homping. Anak nomor 2, Ima si Jala, mangalak baru dirajai, baru Manurung. Anak nomor 3, Ima si Manat, mangalak baru dirajai, baru Purba. Ia opung nami, Ima Panopot, mangalak baru dirajai, baru si Majutak. Anaknya 2, anaknya Perjolo, namar Goar Situa Paul. Nama ngalak baru dirajai, baru Huta Gaul. Anaknya nomor 2, Ima Opus Salenggam, mangalak baru dirajai, baru Panjaitan. Ia opung nami, namar Goar Situa Paul, mangalak baru dirajai, baru Huta Gaul. Di bahasa-bahasa de Batama sada anak sada baru. Ia baru marhamulia maun tu marga Nabi Tubulu. Ia anak, Ima bapa nami, namar Goar si Andreas, namak kabaruon, dainangon, opungon, nata padop-padop saunari, Ima amanami, namar Goar si Andreas, tolu hali maun mangalak baru. Baru ni raja Perjolo, Ima baru mangusong. Di bahasa-bahasa de Batama, sada anak sada baru. Ia baru marhamulia maun tu marga Samosir, gabe donasida oba anak 5 baru. Ia bawa Ima namar Goar Adian atau Amat Tipul. Mangalak baru dirajai, baru Tarihoran, namar Huta Sian Sireturu. Di bahasa-bahasa de Batama, tolu bawa 5 baru. Anak nomor sada, mangalak baru dirajai, baru Manurung. Di bahasa-bahasa de Batama, anak obat bawa sada baru. Anak nomor 2, mangalak baru dirajai, baru Simbolon. Lembah bagi. Di bahasa-bahasa de Batama, sada baru. Anak nomor 3, mangalak baru dirajai, baru si Mamora. Di bahasa-bahasa de Batama, anak obat bawa sada baru. Ia baru si nomor sada, marhamulia maun tu marga putar-putar. Gabedo itu namion sada bawa sada baru. Ia baru si nomor 2, marhamulia maun tu marga Sinaga. Gabedo itu namion obat anak bawa. Sinaga. Ia baru si nomor 3, marhamulia maun tu marga Silain. Yang malay nami. Gabedo itu namion anak 2 bawa tolu baru. Ia baru nomor 4, marhamulia maun tu marga Padang. Gabedo itu namion tolu baru. Ia baru si nomor 5, marhamulia maun tu marga Manurung. Gabedo itu namion sada baru. Marujungolu ma opung namion. Rungi. Marujungolu ma opung namion, baru semang songon. Mangalak baru mamuse opung doli tu baru marpau. Di bahasa-bahasa de Batama, sada anak tolu baru. Ia bawa Ima namar Goar si Baradat, Amarus Piana, bapakku sendiri. Mangalak baru dirajai, baru si Torus. Sian Huta Apurkang. Di bahasa-bahasa de Batama, tolu anak sada baru. Ia baru marhamulia maun tu marga Gersang. Gabedo itu namion obat bawa sada baru. Ia anak nomor sada, mangalak baru dirajai, baru Sinaga. Dan adong do beda dana, tidak sida. Anak nomor 2, mangalak baru dirajai, baru Aritonang. Di bahasa-bahasa de Batama, tolu baru. Anak nomor 3, awasat diri, mangalak baru dirajai, baru Tajulu. Dan adong do beda dana. Ia baru atau na baru nami, mana kemudian maun tu markasi magusto. Gabe na baru namion, sada bawa, sada baru. Ia baru si nomor 2, mana kemudian maun tu markasi laban. Gabe na baru namion, obat baru. Ka nyoma bere nami tu nabi. Ia baru si nomor 3, mana kemudian maun
bahasa orde batama dadak tolu bawa tolu boru. Dungi marujung ngolu mamuseng opung boru namion ay cepet domurna mangalak boru mamuseng opung dolion. Tu boru nirajai boru marbau namar hutas siasi palat. Ima de opungon na tabado-bado di bagasa sadarion. Duma di bahasa orde batama anak tolu bawa sada boru. Anak si nomor sada namar keluar Ardin Bapak Udaun atau Amani Nelson. Mangalak boru rajai boru merpaung siak kutas cipalat. Di bahasa orde batama oba bawa dua boru. Ya anak dang adong dope nama rasohotan. Dipanggil doma tuak kalolua tuak katulang nami saya buat di bahasa yang asa hatok marhasohotan akka angkini bau. Ya boru si nomor sada nomor keluar cerita. Berhamulia mon tu marga marpun. Gabedok itu namion di bahasa orde bata. Sada dua bawah sada boru. Boru si nomor dua imam nomor keluar si emba. Berhamulia mon tu marga sinaga. Di bahasa orde batama anak sada bawah dua boru. Anak si nomor dua nomor keluar maralo. Ima bapak udo. Mangalak boru nirajai boru marpau. Di bahasa orde batama sada boru. Ini udah kan? Anak si nomor tolu nomor keluar si Darwin. Mangalak boru nirajai boru si Oping. Alai tibudo baru jungolu bapak udah namion. Dan adong taring-taringna. Ya boru na boru nami. Marhamulia maun tu marga dolok saribu yang memang boru nami. Di bahasa orde batama dina boru namion, orang boru namion, sada danak bawa. Pungu masude pinaparnida pungon. Anak 5, parumain 5. Boru 5, hela 5. Bahwa usia anak 10 usia, bahwa usia boru 22. Nini ono 10, nono 72, odo-odo na obat. Total masude pinaparni opungon 130 biru. Era songonima na boy pajujuran nami. Taringot tu jujur ngolo ni opung nang baru jungolo. Mau lihat ya mak, mau lihat ya mak di tuata, mau lihat ya mak nang dihamu suhutun nami. Tu donga tubuh nami, donga tubuh siagi apa pagalote, siagi apa dia duri, boru bere do tibe bere, songoni do tamu donga tubuh nami, raja tua di Bangara, tikin naulion, upasata mi tuhamu, amang nama lo nami. Baik damang, paano mo naman na Ngan namarho ni roha. Di siala ima gokuduk juju muna tuhami hahaduli muna mereka bajetan. Jadi ison torop sopi songsong serehat ada itu. Dang mana marota. Songsong ni silito nga sianibar. Do baru bere ibe bere. Dihamu terlumobi ang giduli nami mereka sekian namar lungun ni roh di bagas tikyon maulo siak kami haduli la isomma songon hata nami aliwak kami do songon eme naulu marludu madihamu panggawi perhorasan jadi dot eme seribu asa tongon torok ni na dua tomma torok ni pinoparna dihamu sugut diak kana tinggal honna songon nama dua merohonon asa bagot namar halto negatif di robian horas mahami na pasaton na nasipir nito di tuhamu ang giduli nami sedia batama pasaton akka basbasuna gabi mak pasatama budak society pinabuhi pasatami las marohamuna otik nang gabi sarita gudang nang gabi terberita songonima sidohonon nami tuhamuna jadi pinasa mau tuburu nami pakatayonon
Boru siagian. Upasatami tu boru siagian. Oh boru panjaitan. Buragido. Buragian. Upasatami sangap tuamu boru nami boru siagian. Wahado serata kanor poriban. Amat dokon. Jadi malah tema dihamuna hudolan nami marga jagian. Ison roro kami boromuna ciak paparino puta tuad di bangarna ima marhide naung jimulo. Matu dolok inaton. Marhide itu akau dauladang terbaik so abu roha jala marsak. Ali jalu nai martangi yang mahida tutuani asa di batama dokan hita ima di pertuan ni inata nada baru pon. Jadi songon hami madok tuamuna terlubi gulul nami nang puriban nami sidolok. Mananga songon dia pena boy tarpatu pahami puriban muna paparino puta tu di bangarna dak kulit nami mananga dus nami ido pena boy tarpatu pahami. Wala non dalan nami madohata nami akatu puriban nami wala non pagdon nami tuamuna terlubi songon nomor 22 niba tapak narin tazomna rimita hidup guna. Dos rohamu. Mana ngasong dia be dang nasubut bukon asal mados roha. Ido pagi dak tu pribada. Jadi asa songon hatanu pas sama sirno ketua mona. Dok mamang dok. Pinako kutur mena tultobian. Tu paparan itu ton. Tu dia mangalak tu siang otoda bata parsaulian. Maju tu. Siro boti mahami malate. Pere. Gabi. Tinalao mangaliati na tutom mahami. Ang lihat gabe lihat horas dihita salut na lumubi di koparan ni oputa tuan di bangara paima musik na unang lalap po di arta pertibion.
namalo nami. At kasi daho, akaradan nyo katubo namin, napuro namin, di ba sa tikyo, mabuhat si Leon na din gani. Takas ma, kamera matchaloy. Asa bago na marahal to metong na niyagata di Robia. Orsa may saluho na matchalo. So ngonima hamo na mga liya. Kaso ngonima rasa masolo sa matubote yan. Liling mahita mangulo di pa hutol di batamak ka na oras-oras to katikinan ng ro. Matutu. Diha mo Bahamu udah mangatur. yo. Atong maulya aja ma. Roham halas sumay. Gabi. Dangalan ni huli nami kahaduli. Raja ni dong tubo. Saya di lona mata de batama to katikinan ng ro. Agabi ni naniula. Amang namalo nami. Nang law hami marsoba. Tu raja ni dong tubo nami di son. Bay damang ma. Godang nalaw tortura nami. Mulati mamang namalo namin ebek ko. Godang na si torturan namin. Pasoni maranang diha mo. Raja ni dong tubo namin. Manak songod dia pe. Haroro namin manopota mo kahaduli. Raja ni dong tubo. Asa songon dok ni natutua madohonon namin. Gajang bulung ihunik. Alay me do bulung iparira. Di haroro namin ang ala ni pakulit. Tuksi ba tangan namin doon na sa dia. Matu. Asa bago na marhal to man ni agad di rupian. Ors mamu na majalo. So ni mami asuto bulon na mga liyan. Matutu. Maliati madihamu su nami. Baik kesehatan naik pedomu tu si tio. Ada dua tolu. Horas. Akamang boro namin, buwag ka mo doon so goting dyan barido katubo namin siya giyan. Goting. Buwag ka mo son. Tuhita hula-hula marpaung. Hula-hula marpaung, hula-hula si mangusong.
Dohot sudete he. Pinopar dio putai raja sudah malela narong dison. Asara udur hita aparasi doli. Suang sonima. Boru bere ibe bere nami. Boru bere ibe bere nami. Ibe bere di sudah malela. Asara udur hita ka aparasi doli ka boru hasian. Suang sonima. Nang donga sapadan nami. Siagia kuta gurgur. Boru bere do ibe bere. Asara pa udur hita ka aparasi doli. Tersonima panggoraon tuhita salahuna. Disok kamu manomo-nomo. Hula-hula ta. Amang namalon nami. Bahay pa nomo-nomo ni hula-hula nami. Lah di kita sudah
ba madu si roha mah munda dua au mando sian hula-hula persiat madu hatatta amunda dua hula-hula marpau dohot mangus Tersonon do amang udah. saur matuaon di bagas tikyon muka satam yang baru di pogunya lama munaon ima hopat di narogo kujojo muna ima di nauksor matua na boruku na taha holongyon di haroran perjolo di bawah kami do di guari babor spir asa dapat mahatannya batua nama dok asa firma poki bahul bahul pasalongan firma saluto di mulut asa firma poki bahul bahul pasalongan firma to dini hamu salu anak konami lomol lujudi hamu dalannya ke parsawi Maju tu raja nami. asa upa dua suang sonima di buat ka di bawah kami do di guari babor spir di guari do kami do emen nomor ludu dalam nami dei kasut nami magidon tuamata nomor 2 di basa anggiat di pudian na burukon madludu ma di panggabean madludu parhorasan pas-paso ni tuhatta Gabi raja nami. persahat ni boraspir do emen nomor ludu na boy pasat kami sonari pasat kami merat tulang ate Hula-hula. Tu tol mangiut. tulang ngami Takaul. Tersonon do amang udah. Julu pasaha majoro kasi ngai pasaha nakin hata ni perbuai pir doho emena berludu. Itor pasaha mamusingan do akka. Nanaing si patu paota tua kaya nakota baru pendota bajagar tulang tahu takaul. Ido dak rohana bete tulang. Hulio kami no sangat tuamuan no tulang ate. jadi maulate pak tebat tapi hupe huti hutami tekas udauta mulai natuari sebagai seperti kion lasron nami mamereka muda saluhna yanak kon nami lasron nami perjolo kopar dia kesadani roha diam dos ni roha ima dinalau patu pahon ulaun sormatua tuna boruko pinitani asima rohani Tuhan sailam ditabai Tuhan tadi mamuda lan ngolu asa gabe mananulan pangula di hamuna sinur pahanap manamuna tuhipas na mana kazol maon suang sonima nang dia kaya nakon nami dia kana mga luliulaon tuhat ta mana patuluson dia kana mga lulirokap tetong ma de bata na patuluson tasonima hatas yat kami ima tangyang nami ima pangidon nami tu amat na bertua de bata yulo tuhat ta mapangidon nami asa taulah siroha may dita salu na lumoy ma nang di hamuna anak nami jadi hopartu ulos nanek pasason nami dison dipersiap kami do godang na jadi mau lihat ya mak hita na marhamarang di itu tututi kos na jadi molo songon ulos ima Betul, Lang. nabui si pasahaton nami ima tu koparan ni naburu nami Risdo urusan nami sudik urusan Gabi tulang. Gabi tulang. jadi berjumlah menuangi 22 Risdo kamu Risdo koparan ni naburu nami saluhna urusan nami Mau lihat ya. jadi nasi aturan man non koparan naburu nami kabibir nami lain nami studi asa tur mangaradihian Jadi songonima permusik nami. Buah hitang ada DB unang ya nakininga kami lalap tangi atur hamu isi. Ngaris ibek kamu kasih bagi si bayar pasaha ulus. Lihat kamu saya ada tua mang udon. Weh, halahannya atur nakik KPI besubuh ini atur. Dia hamu saya natu tuan. Sa dalam bahamu zur koto. Iya. Ngabe, ngawaulo si ngapas. Ngapas be. Ngabu calon kodang tang. Ngabe. Bo. Kak besude.
Songon ima di hamuna permusik nami. Bayan namang, bayan. Natabo-tabo na bayan. Ala nek pasaha ulus na mahami tulitik nami o. Bayan pakodam na. Sonak malilay. Jadi ina manakininya sakula hula merpongi dua ci. Ina matongi. Ala dunia. Jadi mulai hati mah di Tuhan, mulai hati manang di kita saluhutna. So dia mo sa irok kamu oroa. Mulai hati mah di Turso Tuhan, ka, turso. mulai hati manang di kita saluhutna. Ala toktong dori pangaramotion di Tuhan dilihat di hita hayi pason di perdagingon ng pertudion. Buhita merlas ni roha, pajupang ditongani alamanon. Merbikas may di siya na naong suruma tua, imah na buru nami, naong tabaado-paado pon. Di siya lani rodo hami hula-hula muna, si mangutsong, nakiningan, dibunak ka na tulang muna do, kahuti-huti na, ima eme na marludu, Gabi tulang, gabi tulang. asa dahono matutusong kung didokon ni na matua. Ludu ma di hamuna panggabian, ludu manang akaparhorasan di budian ni nabur namion. Dohot hatani perbu pir, asa pir main napoki bahul-bahul ma pasalongan. Pir ma to din hamu saluhut na paparan ni nabur nami, jomuk manang dalan yakka panamo. Matutur aja nami. Asa sahak main nasulu sahak main natubotian di tiga ras. Noaik penek pasahaton nami maulus nagadjang si toro ora butuh hamuna saluhut na paparan ni nabur nami. Saluhut na mahita gabian, jala horas. Matutur aja nami. Asa emes tabatua main na perlingkong man ni si Boro. Di Batama, si Liotua, horas jala gabi mahita saluhut na si Baroro. Matutur tulang. Sa atin dohonokku di hamuna, paparan ni naburo namin. Songok katakun at tuwari do. Ikon sede mahamu ikon dos marohamuna, dinalaho pasahat paborhaton, naburo namin tu inganan pada diyanan na. Ako kata ni namatuan na mandokon tangi mahamuna ipadohan. Mersiadu hamu ipapainan. Muluboy di lapatan ni hamui, dapok matong di hamu na balitak bagay ma nati nabotabuan. Ari muna do gabi, muludong toktong dos rohamuna marsi bauli. Matutur tulang. Jadi noek pera sa namang buro, nek pasaha ulos mahami. Songon di dos ni rohat taron at tuari, tuluma nanay si pasahaton namin. Alay muluboy niyan, Panginoon namin amang buru. Ala tulo na buru namin o. Sada may tupuparan ni na buru namin o positibul.
Opo si Budi. Itu mengeradi ma nasida. Setabi tulang. Masih patah kasak kita unang masih utangan. Olo. Siya hula-hula dia do. Hula-hula si Mangosong. Asa unang masih sarita kita. Gabi Mang Budi. Alay, nang nama buhuya ura dyan namin. Olo. Ay mo lo hujalo hami siya si mangustong na kujalo hami siya marpaong. Marpakurangi hami siya. Ay dua buru marpaong ina namin. Olo. Sada buru mangucok. Olo. Ay siya hula-hula. Si bay sapo do siya nakin si sa pulutuloy yate. Si sa puluduay. Apay chalon namin bu siya tulo siya mangucong. Buato lang kami marpaong na sa danay. Ay nga dos ni rohang muna nakiningan ni do igula-gula muna na mangihuk mo siya. Imerpaw. Ay dia do gabi masih Ate, tarukari mo siya. Dos rohata. Chalot tamay. Gabi jala oras. Tujolo amo na pinang Indonesia raja. Hamuro mado amek pasa ulos sami tu para na puro namin. Ngay dia ulos teng ngay bagi hamu. Asen ido ha kape sodang ready. Oke. Para musik bay musik nai na hom partis. Songoni mana jadi abang boru hatani ulus na boy tarpasa hatami dia masa hatami nakin imai ulus na gajang si torok rapu song katani ulus na nidok nina tua gajang main na tutu berita horas gajang berita gabi di fudian nina boru namion di hamuna saluhut na poparan nina boru nami songoni mahatasya kami ulus mangucong pasatami manusia itu hamuna Gabi jala oras tulang. Pasatay matutulang mangihu namin. Utakaol. tulang kami huta kaul Adurang sohatau kami atahot tuhamu raja ni suhut nami. 10 jari-jari 10 sada sima judung. Satabi disangat ni hamur raja itu laku. Molo hatau dang hata ni amani putrion. Hata ni huta gaul don. Alana son hubitir don amat do hatakon. Alana raja ni hamu. Siagiani ngapa dapot anggota kami. Bodo honok kuni kuma ngadua sudut anggota kami. Tubuh ni aboru siagian. Jadi anggota raja tulak siagian. Tung hormat dohami tu madopok kamu. Alai song nedok nama tua dangi. Rudut nemen na. Untuk nemen masih bang gabena. Tuk song ono pemarhula buru gabe tu horas nanggu hami utagau lidah do tu hamu buru siagian. Alai buru regar roi jabu. Tapi urega ursiagian doi. So ni mapi ngai dua tamu. Tetapi sangat munara jaya teh. Di poguni alaman ni bagasi bading tua namar sangafon. Iman atahafungo di sangat nama taraja do inatta sori pada. Di ulau pertuaon ni dainang natahaulong yon. Rodo gokodo jojo muna tutulang umbao muna hutagaul. Las di son nunga riting wiadar hami nawara marangi do namar donga tubuh sonerak do panearan mangiu manang rapod do boru nami bere do ibe bere di hasatan nami di poguni alamanon nunga di jalo hamu hasatan sibuanan ni ima sibuan ni inata ima na ulu merludu songonima do boras berwefir asa do hono mason do ni atama tua Sabatua. Sita batua mena perlinggoman ni si borok. Takas mamata di bata mga tua luhut na mahita di parorot. Matutur raja namin. Songoni boras parwefir.
Firboki bol-bol pasalongan. Firma to dinita sa luhut na tuluju-luju na madalan ni pangomoan. Matutu. Asa balitang man na pagabi tumudal hos sita duan. Arimu do gabi bolo totok kita luhut na marsi pauloloan. Matutu Raja Nami. Titinopen na golang-golang pangaraw na. Adong so sa diasatan na ginalaw mo si babuan ni Nata. Asiroan niya mata debata tugodang na maapinasuna. Matutu Sidok Raja puti Nami. masyak kami raja ni su nami. Gabi Raja Aladong do sian pangarapoton sadus ni rohatta na bodari di patu pamusu nami tuhamu raja ni tulang muna. Toluma anggon na lao si pasaton nami ulut paneari. Gabi Truang. Makira mo siya na daw madyosian na jonok jupang na dinala ka muda po na niluwa muna. Mga kay purmagudang ka na mebet. Akan na marsikola jupang dapo akan na nilulan na. Di akan na mga lulur ka rido sa totong ma jupang ng dapot akan na paso ng rohana. Suang songon ima nalaw si pasoton nami ulus panarion unang berek kamu ang guhapal na do argana. Alay berek kamu alas ni rohata lau makalasom mga luwa-luwa to debata. Tibu hatok tarapul marohani hita luhut na makaulangin na dua-duaon. Asa donon nami mason nedok nama dua. Sa ni sulu na sa dibetole na. Sa uloson di pasata itu hamuna. Gawi tu oras na nang maita satu sarungan. Matutu Raja Nami. Masya kami tapada di ma ulos. Pada dia mau mak. Kuari tulang manang na tuwi siya sa tanah. Jadi ala dulu 1000 doon na patad daon. Taba di bilangan namin di son. Ibal dulu 1000 majo nabuhay taon taba ni odeng na. Mga turhon. So, namin mga atur. Iya. Pabor mahami jala lulom mato matari bata nang Roma hami pasaton ulos panearion. Asa makira siya na daw madyosan na jonok. Asiruan niya matari bata tumibu hato tarapul akahami para natin ang galhon na. Alualuhon mamang bay mature ba uning-uning ami. Pasatami mata musuh nami. Mau lihat ya madi mo tulang mangyok namin tulang baw namin hutakahol. Mulo taringo tu kasopa-sopa namin Raja Nami ano pe hura patok kami musik. Mau lihat ya madi mo. Upasatay matikyon tu hula-hula nami alarak nama mo dison. Marpaung do marpaung musik. Ima pasaton ulos. Tuburu nami dohot lain nami. Asima rohani mata mertua di bata. Sayang giat matutu. Tujuluan narion di paisorak kumma. Lumobi siap pertua ni na buru namion di boto nami dohot bere nami saluhutna. Asa dapos song ner dua-dua nama dok. Nunga belga batu ni rumah, belga ma batu ni sopo. Nunga gabe imana buru nami nama tua. Manghu gabe ma di boto nami na uposo. Matutu. Asa pinatiko kujur ma dito pinitapian manak tu dia mangalaka laiku do ibotoku suaksoni nang ibeberekku di sima dapotan persaudian Matutu tulang. sasa di solu sa matubotean sahat ano pasahaton nami ma ulos sitoro rabu tu buru nami luhuk ma hamu satu panggabian saat parhorasan Matutu Raja Nami. kamu
neburu nami protokol lagi. Nah. Jadi waksoni ma nakitolo ma nakiningan no pasati. Ala kebetulan ima sian pangiduan ni ibeber nami on nakiningan. Saat mau sada tu parsinabung ni namakatai di parada tonon ima taring tu neburu nami da parada tikyon. Sa sitonga daksya kamuhian na niya lay mau dati matoko ko jalo. Gabi nang boro nok sa may. Jadi dakpo labi mau dati ma nong imay sa turbulek ate asa mardala dutiki. Jadi pada nami ala pasatu lulus mahami noaik tu buru nami. Baik kamu ma godang na hopartusi. Dari mau latih mapada nami, ngewek kamu tok pedun nami. Jadi di hamu imay boto nami dok lain nami, kuparan neburu nami on. Asa dohonon nami ma songon diluk ngisi tua-tua. Dok maraja nami dok ma. Asa ngiat naking hodok benan. Asa hariara bonana ay. Asar hadukang mapatugu-tugu lubuk. Adorat titi patugu-tugu horko. Nang nagsarima dua ma ibotokku dok laikku peringirik pahupu. Sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Maju tu raja nami. Asa sah di sulu ma, sahat tu botiak. Nunga sahat ito, lai pasat tami ulos nagajang. Sa luhuk mahamu sahat tu panggabian, sahat matu pahrurasan. Maju tu raja Tasong nami. lima siya kami hata hula-hula persiat. Mau natin ma itorcon, anggi ko mamuseng ate. Mau lihat ya ma, tulang. Udah kamu mau masih hula-hula nih. Dangon. Luluan na saur matua. Ison hami jongjong sian hula-hula marpau. Nunga tung mas segudang hatapoda nang pinasahat ni akatulang torong hula-hula tuhamu paparan ni naburu namion otik nama nalaw si pasahaton nami sian hula-hula marpau holanom mapesan siya kami dihamu sude paparan ni naburu namion alana dang piga te si songonon tetap sada sude akamarguar tulang muna. Jadi hamu pegeleng nek kosoni do. Oma poda siak kami. Met ninna bulung ni jior, metan bulung ni bang-bang. Bagak do sidok tigor alai ubagakad do sidok dam. Maju tu. Iman nabu pasat kami hobar tu kesepakatan natuari toluma ulos siak kami. Ia soal mengenai didok rohanami asa di pos ala hamudo mapain pangiduani upasatami itu hamu menagihon tulanate sunak malela do sudion asa upasatami ulo sotian akon nami baik kamu malugu sunak malela
Raja nami, Gabi Mang Buru. neng Roma kami, lama nopa mo. Mangaradi hamu raja nami, baik kamu barisap muna. Manak songo dia pinaboy patupon namin. Ako ko pa sa pariban. Gabi matutu di hamu pariban namin. Adorang so di jalo hamu rupani. Hobara tu hamu matadupun hula-hula tadi baga sa tikyon. Kami mula sa Tonggoraja na tuari sa ito na mga rapot. Dihut-hutok kami do pada datan ni persaur batuan ni. Gabi. Di baga sa tikyon, idok debatado matbisuk mahosong unulok marohasong at darapati. Maroha mahami sudenang akan na marpariban. Boru, bere, dalan nami pasahaton nasa tolap gogo nami mangurupi akalay nami di baga sa tikyon. Manang nasongod dia pe, songon like ku si dolok. Lae, hubereng do di nasalaon na selama naung jadi like ku. Hela ni inang udaon, tungrado doho di sudena. Hodo na tinggal dapoton di lay siringon. Aka na nidapoton ni aka abangon. Di baga sa tikyope, asa tarida sa luhu na di halo jaume. Asa tarida. Sikitik siapa hudung lais di rumah. Oti so sa dia pedalan nami mangurupi ho. Di baga sa tikyon, amat tadi batama dinamanggohi pasu-pasuna. Matutu. Di baga sa tikyope, dihitan amat padiban. Terpas hatok kuma? Gabe. Nang paano mo kodang-kodang ngay? Nang pola apra, gabi jala horas. Upasatami tuhamu na hula-hula namin marpaw. Inamara, mga lusi na mahami, ngay siya kapunakin nate. Mauliate madiha mo hula-hula namin marpaw. Marpaw, si Manguchong, marpaw, songoni nagkutagaor. Songoni nagpariban namin. Mauliate madi tuhatay. Mauliate manang dihita sa luta, lumubi di sa luta kapabay na muna. Kana uli na denggan ni pilasa muna dihita ka na marpariban. Lasruhan namin sa luho na eh. Amata di batama naman ko ipaso-paso tuha mo, amang. So ngoni di sa luho ka pariban namin puro marpaw. Ala ni, amang nambalo namin. Ay nang borhat na mahami manupano pa hula-hula namin yun. Laos lisok kami akan nomor paribat to. Bayan namang godak si torturan namin. Asa borhat kami manupa hula-hula.
hula-hula nami marpaung do mangucong. Jalo hamui kena buru. Iya, baik kamu mak. Iya, boru bere do tiba bere ni mangucong. Jalo Iya, hamu tata- boru mangucong No, boru bere bebere ni mangucong. Boru bere bebere ni mangucong. Marpaung. Oh, mulai. Torso bisa marpaung sana nai. Boru bere bebere ni marpau. Calom. No, hula-hula persia bisa marpaung. Hula capara orang aroko besok. Boton. Nak songod dia pe. Raja nami. Tidak maroham. Lau majalosa. Gabe mang boru gabe. Tu marpaung kasatan. Tu marpau kasatamu. Songod ni matulang. Manak songod dia pe. Marsuara maho. Gora akapas itu datong ini dong atubum. Rade doame. Asa tabi jo di hamu. Bapak udakku. Alanunga tutu di pasahata mo nakingan ima songon buka hopuk. Gabe tulang. Kami tulang muna. Naik pe tutu orang nami mah hira masih tua tonggir teh banget. Tu dong aku hula. Tasong di mana? Na perjulu sehari. Pasabang buru majo ima pasitu na tonggi tu dong aku hula hahaduli si mangucong. Marpaung perjolo. Iya, baik baju perjolo tu marpaung. Merpaung. Iya. Baru gora mah mangucong. Baru pas tahu mamuse pas itu natonggi tu dong aku hula nami abang nami mangusong. Ido. Jadi nakpita nami mayatong asi marohan yang mata mertua de bata. Di silelemu ima pas itu natonggi tu hami hula-hulamu. Asang giat matutu ditongo sama tade bata mari hamu katik ni sugut. Merlipat gada siang gabi na niula dosa sinur pinahan dohot siang pangos sinur siang gabi ni pangomamuna. Asa donon nami ma itu asa sah ni sulu ma sah matubaktian. Nung asahat di pasahat amang buru nami doh akabibere nami ima pas itu natonggi tuhami sa luhuk na hula-hula luhuk mahamu sa hatu panggabian luhuk mahamu sa hatu parhorasan Matutu buti maramang buru. Matutu tulang. Jadi mulai madi Tuhan mulai manang di kita sa luhut na. Tuhan muna sa luhut na mang buru nami. Suak-suak ni nang doa kapaparan na. Do maraja nami do. Di nama nortor hami. Di pasatamu do tutu. Ima songosilas ni rohan nami. Raka raja do hula-hula do akatulang muna. Ang iya matutu marhite-hite tangyang nami. Di tabaya mata martua di batama. Di hamuna ka pasarian. Sinur pinahan. Gabi naniula. Tabba ni aka nauzina lo muna. Asa do horon nami matutu songon ako ni namatua. Tobat ni siya balong main na parasaran ni liang lea. Horos mari hami raja ni hula-hula muna do tulang muna na majalo. Tuga bena mari hamu paparan yamang buru nami namang lea. Matutu raja Sesongon nami. ni mari hamu na permusi nami. Tinaho main na itu yo bina itu panuhat Allah payeng jan ni boras. Bayad dawang masih tityo na las paduma damang matuasatan nasa dok kami hai tulu hali horas. Mau lihat sama di tasalu na lumobi manang dia mula-ula nami. Boru doho ibebere. Songoninang peparan yo putta tuo so manipil. So barebata do si raja marsuduk dohot boru nami sa luhudna. Karlumobi maturo ko sa paran nami aruan. Udur mahita mangadopi. Kokot doho jauh-jauh ni pa bereta di sekion. Rona matulang kami utak kaulon. Pada mak panumun-umun nai. Boru nami. Tomu-tomu amo.
Baik tulang baik. Disyalani kubuat kami do. Ima eme na merludu. Gabi tulang gabi. Dohot boras nabir. Asa eme sita badua main na perlinggoman si borok. Debatado si tua horas jala gabe mahamuna di paro. Matutu raja nami. Asa pirima pokki bahul-bahul mapacalongan. Pirbato di muna luhuna. Pinopar di botokon. Saya nuju-nuju matong di hamura dalan di pangomongan. Matutu raja nami. Laos dison. Iya ulos na laos si pasahaton nami. Tugoparan ni ibotokon. Doho tuhahanggina. Godang na 12. Dapat roaon. Tulak sakutok lang 12. Songoni nagpahopu siya anak. Songoni nagpahopu siya boru. Lain ni hamuma amang naboru mangaturhon. Mulai dia tulang. Jadi ala toko 12 siya tulak ta. Opat solak kide. Masuk mamu songo dia mana baca lo nak kisah ni mamu se. Alalaw mangulosi na mahami tulang. Sa luhut na hamuna pinapari botokon. Unang beret kamuna nila ni uloson. Sabdok pasu-pasu na siya tuhatama. Jalo hamu marlipat ganda. Amang pada nami. Ala mangulosi mahami tulak putagaol. Bag kamuma gordangi nasumatusi. Jadi dohonok kudo saoti tuhamuna poparan ni ibotokon Dok matulang. molo paborhat na tua-tua ima paborhat ibotokon ikum mardus diro hado hamuna jala sada hamuna tudolok do tutoruan molo duk sada dapok muma apa bagan alomak nasihat tuhatai asa dohonon wasong idok ida tua-tuai mek de inna bulung ni jior mek inna bulung ni bane-bane tenggado halak nama buat tigor tenggado halak na mardami dari lasongon ido dihamuna para ni botokon asa songon ido ina dua-dua iko main na inggir-inggir bulung na rata-rata pasu-pasunya ke tulang muna hula-hula muna sa luhut na. Say pa sa utom maatong amata de bata. Matutu tulang. Dohonom ma songin yang inadyo tua-tua. Sahat-sahat ni solo main na. Sahat matubotean. Nunga sahat. Ulo supasahat kami tuhan muna keparan ni botokon. Sa urma hamuna luhut tu panggabean. Matutu raja nami. Adong do pesi dohonom muna sa penggido kami.
kodang nami. Nasumatusi. Pasatay ma to hamu bon suhut nami. Kami kaya na komo nang berek tulang. Manak songo dia haroro nami. Laos ido tok kata nami tulang kompartu hatat tada budari. Laos persiholan. So nata na budari laos dia lama nomo pasahaton nami noni tulang. Rak mayan no bayron nami. Tu rajai. Baru ani rajai. Manoba-noba ula-ula nami tulang nami utak kaulon. Bae ma. Godak setortoran nami. Hati mo raja nami. Nah, Panginoon nami ma. Si tiyo-tiyo do kasahatan na. Dinahoy na buwal tiyo, pinay ito panguhatan. Bay damang ma si tiyo-tiyo, laos pa do mo matuhasahatan. Leo Jabari Rajaon. Sobanagok. Sobanagok. Si Majutak. Roma mo raja nami. Bona tulak si Majutak. Neon mikon neon. Nga mangarade hami awang baru. Baik kamu ma panumumon Baik panumumon na iparmusi kami. Puro nami, tamu-tamu mo. Sok kita. Satu,
ang gidoli hutagaol partikyanon nalaw makatahon ima natabuan madaboton amang beruta babartikyano ko pasa matuhamu hadoli sa ang gidoli hutagaol. Jadi songan ima dos marwata teh ang giat matutuda po dihita balitak pagabi tumudalo sa taduan arita hita na madonga tubo do gabi madengka kita masih paululuan. Jadi songan itu amang baru, buah amang baru. Gabe tulang, gabe tulang. Ngaboy hita makatai. Ngaboy tulang, gabe tulang. Perjolo sehali molate di Tuhan, molate manang di hita sa lahut na. Dok matulang. Sok songan nang di bona ni hasuton molate ma di ko jojo munang ngaruh amison. Bona tulang muna marga si majutak. Adorak soha tau kami, nahubuak kami marpangidoan. Dok matulang. Tuhamu pinopar iboru nami, iboto nami, boru majutahi. Ikoreding maniak kami son, kuberi kami. Asa sangap pamiak ka, bona tulang muna si majutak. So ni majo, buah nami tuhamu. Sudah pinopar ni na boru nami, Bison, sudah papara ni na tuwa-tuway. Sudah. Opar tu jujur ngulu tanakin. Ah. Opar tu jujur ngului, sok kita, son. Sudah pinopari imana boru nami asa boy hitam masih terdan daw jonok do memak kita di Idairion. Dok matulang, dok matulang. Dai molate mak. Di hamu amang boru nami di ko jojo muna ngaro hami bona tulang muna si majutak rodo na tulang muna makuti ima naibuan na eme na ulo marludu martamyang mahami amang tuamata na mardega basai anggiat tubuh di hamu marludu manang kapargabean marludu nang kaparhorasan la ihudo tutu kubuak kami ihuti-huti na tulang muna kinin doak kapariban na madua muna ima parbuepir asa dohonom matutu firma poki baul-baul persamotan firma to di muna salu na pinopari na boro nami luju-luju kadalannya ka pangomuan. Maju tulang nami. Molo hami sian bona tulang muna marga si majutak margogo do hami di tamiang martamiang mahanya tua mata nomor tua di bata anggiat tubuh di hamu pinopari na boro nami balitak pagabi tumudal cita duan ari muna ma hamu pinopari na boro nami gabe welcome dia hamu dengan masih paululuan. Maju tulang. Molo hata pasu-pasu hata nauli hata nadengkan ngahuberi kami nakini ungatung bahat godang di jalo hamu sianaka hula-hula muna tulang muna sa luhukna. Molo siya kami holan hata nanang sipasaton nami ma ima di dos ni rohata tohodo tutu anak ni raja hamu si boto adat si boto roha ima na mga ririt ima ulus na gajang ima toluma anggiat matutudi hamu tubak kang ulu-ulu tujulan narion tu pohonnya mata nomor 2 di bata. Dedo honok kuma di hamu amang baru. Hami ala tolu do ulus. Dok matulang. Marpangiduak kami basta naman yang tu pinopari na puro nami manangisi pi hamu magcalo. Iya. Kami pasatap bay kamu majo. Bae, musik musik na ay. partusi nanay pasaton nugusok kami. Leon ulus sakot anggiat batutu sakok maning hamu kapanggabian sakok nang kabarhorasan tu pohonnya mata nomor 2 debata tujulan narion tuk songon ipe nabuh pasatami ima ulus nagajangi ba lasmaru hamuna sutung manarita hamu
perdaging muna terlumubi ma partodio muna tu hami bona tulang muna si majutak songoni majo saat ni hata sa kami bona tulang muna si majutak betima Gabi tulang, mau lihat ma dirajai hula-hula nami tulang kami si majutak. Ala neng Roma kami. Lau marsopa tu hartu rajai. Unang bereng. Di haroro nami. Tuk sopa-sopa nami do bereng omu tulang. Songoni madalan nami bersatabi Tuhamu. Gabi ma raja nami. Amang nama lo nami. Ala neng borat nama kami manopa-nopa hula-hula tulang kami si majutak kawan. Bain kodang nau partisi. Ya rodo hatamuna tutu madokon rohamu marsoba 10 jari-jari 10 sadau si majujuk. Takas duhu ber kami jalahu bersaulio kami deh. Ima parbueni nani ulani tangam muna. Songon hatan nama dua nama dokon ihuturin nada kadaka berdehen maka ebeng-ebeng. Rodo hamu amang buru nami marga siagia marsoba huhu do mardong akebeng. Agia matutu tam yang kami tu amatan nomor 2 de bata. Anjak ma dapok muna, tu sanggar ma polik, tu lubang masa tua. Gabe mana ni ulah muna, sinur-sinur naka papa na muna. Maju tu raja nami. Manang na tu dia pihamu, son hatan nama tua, nama dokon, pinati ko kujuri jolo ni tabian. Manang na tu dia pihamu, mangalak ka pinopar yan na buru nami, sa tucima dapotan nakaparsaulian. Maju tu raja Noai petutu, son hatan nama tua madoran nami. Tempat ni sa palomen na hatubuan ni rengge-rengge. Horas mahami, tulang muna doa kapariba muna nama tua dison nama jalo tuga bina mahamamang buru nami maju aleo so koni matutu amang baru di bastikyon ngopo ujungan nami Ado raksi tutu pamu raja nami goi hamu pajolo maju pasah japari raja sopa harta mulai hati pinabuh pasat tami las maromu nate gabe raja nami ibu hamang baru dia cara mengasahatan itu lah jai mulai mak di hamu parmusik nami di tahun na ai tio di baik tu panuhatan na upang enggan iboras. Ban magodak si tio tadi padumo tugod ng kasulatan nai asodo ko kami tul hal horas. Berada dia dulu. Horas. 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 Itu perhalado ate. Alasannya nama hula-hula. Alang masuk na kedua pak holas itu urus nama. Bata pa habis banyak teh. Lana jam tang
Nong rodo inang. Atong jolo sa paujung ma. Oke, gabi jala oras. Jadi songoni ma dihita. Nasa hasuhuton. Nasa hasuhuton. Tusom mahita. Naik pasahato tamaon. Tu parhalado ni huria. Ngaro pati ta. Dihamu hasil namin, kabayan matutup na tuloy pa. Kami duduk matutup, tutup. Jadi yang kita kesenangan. Paglalang kahong mahita kamainang lumobi di hamak kinanani tapahohong sauti. Ang kainang mula kira na maronak na mulisi. Iya, na marulaw kurir kita. Mare Mahita. Mare Mahita sa nomor 830. Lumaloja awa Tuhan di siulu balangari. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia amin nunga tarbodut hamatean tubagasan hamonangan jo hamatean di dia do sorokni jo banua toru di dia do hamonangami alai do saido sorokni hamatean di bahini moliate marohat tatu debata namangalehon hamunangan tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin martami yang mahita.
Ale Tuhan de bata aman amin adi banwa gijang naso marmula naso marujung doho ai naso olo sudah do akataumu alailam moru jalalam sudah do bohang nami di tanah on jalahatop do kami lausal pusian hasianganon songoninang dongan nami on naung jinung itu ari naso rasudai nunga salpu sudingo luna di tanoon jalanunga ditinggalkon saluhut artana olo buruki say paingot mahami taringot tuha susudan ni bohal nami asa hobas samilaw masuk tinganan na pinaradim jala asa unang tarsonggot kami moloroho majuhami say pahot mahapursiyaw nami tuho asa marhiras ni roha kami maninggal honinganan pardangolanon akub ni apuli maro kami namarsak dison ima akadongan ni namateon akatodong na aka ale-ale na pradisude aka nasoho tibana asa unang madiri na sida ala ni si taunonon say taiti jalatogu maro kani hami otuho asalam malungun roha nami diinganan nasonang dilabungmu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Napungo di pogo ni alamanon paado kadok bakini inang natahaholongi lumobi di hamu keluarga besar koparan ni natua-tua nunga di jalo hamuna akahatan nauli hatan adinggan dina marujung ngolu na toras inaholongan ni rohamuna tentu na mga pulihamuna dui na patuguhan pakirimong muna dui jala na manugihok kamuna tu parsoran na dinggan na gokdami ni rahutan ni holong dipudian ni ngolu ni inang naong marujung ngolwag. Adorang sa kataruhan inangon tinganan para dianan para sa tokinan. Pasahatan namin mahatay debata na manunggul-nungguli hapor siyaw muna ima natarsurat dito ni Johannes ayat 4. Didok kata ni Tuhan ta. Odo las ni rohak kunaw bolong molo hubigi di parangehon akayana koku hasitongani odo las ni roha kunaw bulun molo hubigi di parangehon akayana koku hasitongani tentu dipatupahamu aulau para daton di parmoding ni inangon takas dui alani holong ni rohamuna marna tua-tua tangiang masih tangiang ang mahamuna mula tataruhan ni nangutinganan para dianan para satokinani dileho debata madihamu pasu-pasu las ni roha tulus ma akan asinakapan ni rohamuna anggo inangon nungaborhat madabot to debatana songon hatani edete na madok merdala di bana sonari lao madaboton surgo hasonangan jala songon akan porsia hita di Tuhan Yesus naung dibadari di hita ingana nasonang naso binauli di tangan ima manugiho kita marpakirimon asa unang beadok kita om namangulu di bagasan hasipilibiguan alay terus kita marpakirimon pabuadak kamatian ujung ningolo yang kana porsia di Yesus alay hamatian daladoi mamopot Tuhan nataha porsiay kubere kami buka acara na sugod dito nga ni Bagasta guk koti manang piti mayat ni batang ni inangon akapahian. Niyan alani kolong ni rohamuna manang nadiyay tanga pala hubotohan. Alay alaon na mapangujungi bonot ka inangon
dohonan nami do. Ibe kamu akka pahian na lison, ibe kamu akka sipatu, ibe kamu akka tas, kang marbunay. Satu ngarok kita na gabi mulak. Gabi tumolo hasi pili mo. Molo tinggal hok kami di Jawi anong kulapatan. Alay molo di Batangod doy, gabi busuk doy. So nabuli pakyon ni Nangoni. Sayang pakyan. Alani di keluarga, nang naing sunggol halong namin, so tumarong di rohamuna. Pakyon ni Nangoni di alam yang berbeda. Tidak lagi. Ay, pabina ko sana nga mulak. Tusito pa iban. Pamatang naon, alas yatano do hita di topa, mulak do gabi tayo. Ima sungguh-sungguh namin to hita di son. Rete hita nomor 357. Disurgo hasonangani ingalan na dumenggani. Itu ma, laos maret di Manita. Ang katamu mamang, itu ma, maret di kita nomor 225. Loa sau asalau tu Yesusku tu nadau. Asa dilabog na aw dua hali. Turun pelan. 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 Turun langit. Turun isi. Turun langit. Terus. Oke. Wah, posisi dah. Posisi. Belakang. Oke. Nah, Mabri.
Kalau sama saya siap. Ijiramu Pangulan Buri. Sonang mamodo hona martuai sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulauni sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulauni nani ulamu di hazol maun jalan na mangihut hotu surgo nani ulamu di hazol maun jalan na mangihut hotu surgo ale lasma boru marpaum siatano do parmulan ni dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debata namano paho doho Tuhan Yesus Kristus na palohoko siya dosa doho to di parbadia nama joho Tuhan ngoluan nasora suda ima mangaramoti orbuk ni bakempai maro ari parpudi amen haleluya haleluya suang mangolu baenon itu aku haleluya haleluya rap mahita mangido di tangi yang alea manami nadi manogijang sa pinaganya magwarmu saya omah rajamu saya malam menirham di mana kamu di mana bagija leo mata bisa dari hari saya sama kami semua kami dulu semua teman kami umat kami di utama dunia kedua maha bisa paham ai kono nak punah rajau lo tagugun lo dihasang apun saliling-lilingna amin asin rohani Tuhan Yesus Kristus dohot kolong ni rohani debata ama dohot parsoran itu di parabadiama madongani hamu saluruh amin kepasaat kami matu keluarga madabutano di bagasan hatani Tuhan Pasat kami memadok kata keluarga. Udah cuma di kota. Minta dulu Bu.
sonang totong rohko. Sai solho tu silambi Jesusi nganaku Bual nama bandisi Imai lumoku Sirangi luhati imapun diyogi Pai masuk kesahatan Iede honoku Lau maaf tu silangi Ihapo rusaku Saya si marohami Unang tu lakau Sirangi duhaki Himaku jiyoku Pai masuk kesahatan Iete honoku Horas, horas, horas. Oran, si Torus, manuruk si Polo, si Mamora, si Nagaritona, Kutajulu. Alaya la labora to ame ola si Torus donaro. Hula-hula namin si Torus. Roma mutulak. Laos nuksipul hula-hula si Toruson. Mga rade masih matuani boru. Mga rade masih matuani boru. Roma. Nama puan eme nomor ludu. Jadi duma tuturi hamu panggabian ludu nang parhorasan. Do eme do boras spiritordi. Firma poki bahul bahul mapas salongan. Firma to di muna hamu akara guparan ni amang naburuku. Julu-julu cuma di hamu akapas salongan. Matutu. Amang buru. Disororo hami nagpasahaton ulus. Songon hata namo porapot natari. Todo na terpasahat kami amang buru. Perdalan ni amang buru. Sada maon tunaburuku si Rosdiana. Gabi tulang. Sada maon tu Perwaw dito Ros. Poparanna anak buru dot akapahupuk. Gabi. Nasara na hamo mga turhon amang buru. So ni may, sada mamay waki. Satu pasuna amat dari batado. Jadi amang buru murat mahami. Amang pergula pergosi. Maka uma godang nahubar tuhi.
Dok matulang, dok matulang. Sa eme nomor lu patip men na hujur di juru ni tabian. Manak tu dia hamu mangalaka koparan ni naburukon tusima hamu dapotan aka persaudi. Maju tu tulang. Buti mahata siak kami. Mau lihat matulang, mau lihat raja nami. Nangkara tulang kami di son. Alas rohan nami. Baca lo si buah-buah mi. Di bokodo na kipar pir do eme na bolo merludui firma poki baul-baul pasalongan. Firma to di hami salu na lobo lucu badalan ni panalongan. Laos di bokoro aja nami. Ulos si godang rampui. Jalonge pasato itu hami salu na sabago na marhal to mai. Na dia kata di horas kami na macalo. So ni mamulo na namin na mga layan. Oh, Neng Roma kami manopa muraja nami. Unang bereng sa karoro nami. Tangan namin na marsopay maraja nami. Gabi mapasok-pasok tuloy bata. Amang namalo nami. Baik, kotak sopa-sopay. Neng marsopa kami tulo na namin turson. Pak ko nomor hanto men na. Dulok doang ko nomor Ruben. Oras man di hamu amang buru na mga lian. So ni mahami akan na madzalo. Matulang. Asa sasa ni solo men nasa matubortian di tiga ras. Leleng mahita mangolu do koparan ni anaburukon. Tujuh mahita keparhorasan. Maraja nami. So ni mahata siya kami. Mau lihat aja tulang. Pasatamu jabari raja. Boton. Baik kamu dohot. Boli-boli na tu boru bere ibe berena. Leo kamu ait na tio. Iya. Jalo hamu, jalo hamu. Asa tinahu men na mualtio sikop mangge boras kepanuhatan. Bakaw mo amang si tio-tio las padumam matu hasatan asa hudo ko kami amang tuluhal horas. Ito, mga radema si Matuani Boru dolo 1,000. Si Matuani Boru dolo 1,000. Sekaligus Pak. Samosir. Oh, Si Mangucong. Si Laban. Mga radema mo. Dolok 1,000. Samosir. Si Mangucong. Si Laban. Si Matuani Boru, dangme. Lah di Leodo di hita hai pason. Bohi ta baju pang joi apalagi di partik ya no. Raja nami tulang na burju di soro do hami si Matuani Boru sia dolok 1,000. Suang songoni koparan yo pukta raja silai sabungan narong huda pertama di hutaon. Tuk songonope tulang na burju parro nami ba las marohamuna. Alaya ador supaga jang pakateku hupasa majo tuhamu dong atubuku narong di hutaon. Songoni mah atas kami. Jadi gawe majalah horas ido tutu somalna lamar si pasang asang apa doi tatar lumobi pino parnio punta silai sabungan. Suang songoni manang di hamur raja ni hula-hula na marga siagian di son rodo hami
Raja ni pamarua muna si matuani boru na adong di luaton. Na parsidoho dohami songon na marhabo ni roha di partua ni opung naung tataruhon na kanintingan na parsato kinani. Molotung pe oti susadian non na boy tarpasatami songon gati ni ilu nama netek di parlaw ni na tua-tua tai las marohani hamuna saluhut na hula-hula na margasiagian. Suang-suang ni nang tua mangudaku di sonro dohami dong atubum na adong di luaton. Dohor hahadolita tapu bolos silai baribing suang-suang ni nang tapu bolon boru bere ibe bere suang-suang ni nang pinopar ni opunta silai sabungan hita suhut boru bere ibe bere. Jadi molotung songono peharoro nami bapak tarlumobi hona hudapot hami di tongani hutaon lasma rohani amanguda doho inanguda songoni masyak kami dong atubum dohot siasimatuani boru na adong di luaton mau lihat ya pinasaha tao molotung adong pesisada maswarau kita pinasaha matuhamuna Tony do dihoy nang tua rodo hami mangadopon di pertuat ni upungon tung torop sopiga pi hami maeng ro di pakai partikianon cian simatoni boru silaban las marohani tot ini nang tua song-songonya kai potokku doa ka lekku jadi songon hatan nema tua marohonon gajang tiang ni rumah gajang amma tiang ni sobo gajang umur ni upungi nang tapapor hati lebih gajang amma umur teh hita kana poso asa tobat ni simalungun madopakkon tau toba sal pumanalungun roma ka na jagar dua dopotta di tuare nang mangiut butima sidohonon nami Naik pasaton nami masih luar nami utubona suton benda mang nahapar tusi. Sada.
hamu bona hasuhuton. Lasma rohamuna ima sidohonon nami sian hami raja niaka amang borumuna. Songon ima sian hami sude nasa simatuan ni borumuna. Si tio hasatan. Kamu masih tio do hasatan. Lanjut Bang Musik. Jadi mau lihat ya mak. Tahu luti mau lota. Masuk mahita muse. Tuhuta mahuta. Huta nama. Tuita, sahuta. Barisan gereja, robeita. Huta, barisan gereja, robeamu. Asa masuk kita. Huta, barisan gereja. Sarikat. Duduk nami. Dia mulai nami siagian. Terlalu binang puriban nami si dolok. Dison roro dong asau tata imana margora barisan gereja. Marhite nong jumulo matu dolo inat tanang tapatarun nakin. Puriban do tau makale hula-hula. Molo sian hami dong asahuta. Tohoro foto hami siada lumut do hita. Tohoro hamu apuna di tutua ale do hami lumuna nake dong asahuta. Alai adik pesongoni biasa di bakona di. Nasa solo mek kompaterin na. Ternubi inat tanai tanga ngata foto. Ape pek saruma dua be. Gomurna. Holanon nama martangi yang mahida tutuhani asanggiat hamu tinadikon na kagiling kasuluna debata totong mangaramut hamuna elema tuamu gawin na niula sinur ng papanamuna manangahay pesa kapiamu totok ma amat debata amat dongane hamuna jadi man kasang dia penong natolap tarpatu pahuta taon siat kusuruhan nami dang kusuruhan nami da ido na boy tarpatu pahami gawe sama suruh nami si titik mana si kopahudung da suruma songo dia penai bawa tarpatu pahuta taon godang ma di hamu suto pinasuna matutu mau lihat deh dia bedongan jadi panet dena mertua do honon Tusong saran namin naing monati me Tuhan monati nang kita upasa tamin matu hamu partikianon. Mau lihat cuma jadi ada orang sesatu kami cuma lu maju upasa satu tuh mang buruk kote. Odo dong kamu nama si rupa garupare. Jadi mau lihat mak di hamu amanami inanami dongas sahuta pada sang gereja. Daktar balsa bisa duhuna papai namu
nung marujung nguluni na totoy. Lo jadu hamu amang raja, song nang hamak kainang. Roro hamu madongani hami di borong ini, diarian di manogot satu modari. Alanita tarbol kami. Saya kajang makamurmu akamang raja, inang sori pada, tiura kapacarya muna, gaben muna ibalian, song nang papano siru papana muna. Ipasita sa luna. Matuto. Olan hatamata maulati manon nami. Anon, dinalao pasatu japerni hamak kadong asahuta. Doa aung utik. Anu karyon. Alay tiyo. Rodo hay manong banong pahamu. Alay posora kuda. Mengidi jusay lubah deh. Tiyo pemida. Sungguh dia penasoban humnami tuhamu. Dong asahutaku. Dong asakung siku. Tiyo pemai. Soalnya ada dua. Tak sudah una puno na sosakung jadi balia. Tak sudah barong asahuta. Nak pesibayan na sosadia. Wala deh. Dah. Jadi soni pasak ma kamu. Jadi soni pada hita salhu nda. Molo tung roan nong hasuto manom pada pagita. Na pinasa nei tetok bebada kamang kainang da. Mala 3 betalor.
Maulate ma di hamuna lo brek kami doriani rohamuna. Ima dina rohamu. Maka maulate hot torong asau tamuna la iba kamu subamuna. Lau sibek kamu takkan amir roh kepeng. Akasu nami nang taparos sami ngoni martangi yang ngaju Tuhan. Asari pertama tu porso itu amuna. Elema tuamu marti pak gada akapasarian. Asa songan hataru pas songan nami. Bako doyang guna marhalto dulu doyang guna marurian. Horas hutan nama calo. Gedanamu. Maju. Percabaran. Ya kamu jabar. Percabaran. Tumano hatan pelau pengge di boras. Beda mang tio pada butuh satan. Rapak kami tulu lima horas. Jadi inna roha unang mermulakan kita. Aronda bezabar hutan lo si bagiotta. Asa roha mu sere-sere unang belu sere-sere malian. Ujung kami mamu Huria. Huria HKBP Rabdo Turya Tetangga. Mau lihat tema di hita saluhut nak. Di sondoro kami sian Huria HKBP na adong di Lesering. Gabi. Songon kami memang sangat-sangat kehilangan do kami. Dinainang na tua-tua na tahaholongi alasada ruas nama caringkas do dainangi. Disalani do kami marhabot ni roha Huria HKBP Lesering. Anggia ma tujulan narion sailan betabay tuhatama di hamu salu nakapinoparna akahay pason do akatiur ni akapasaryan di paninggalhon ni dainang nataholongi. Di sonarong do hubak kami songon gatini transbunga. Sianggia ma unang alani oti nagabe ditinggal hok kamu, alani godang nagabe diahe hamu. Songon hatani hanya tua nama dok, firma pokki bahul-bahul pasalongan. Manang tu dia pehamu salu na popar ni dainangi, mangalak ka satu sima hamu dapotan parsaulia. Matutu. Si monang-monang mak. Gabi calaoras pasat. Jadi, ananing macalang mahami, parmusik nami, maju tak gentar, ima laguna. Jadi, narak basu itu langsung bapak sator simpen. Ido. Atong nama lo nami. Baik kesehatan nih pada umur setiap nih. Mau lihat ya, mau lihat ya Kapung.